إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀинца НазиӀат суратан тафсир деш ду вай. АллахӀа боху мушрикнех хьал дуьйцуш, эхарт харц деш болу. Цара элира: «Хьалхалерчу суьрте юхадерзор долуш ду те вай? Вай деллачул тӀаьхьа дуьнен чу юхадогӀуьйтур долуш ду вай? Вайх яхкелла даьӀахкаш хиллачул тӀаьхьа, нагахь иза иштта далахь, вайна ма эшаме ду-кх иза». ТӀаккха АллахӀа царна жоп луш боху: «Амма нисса аз даьлча, бакъдолуш нисса маӀа лекхча тоьаш ду царна. АллахӀ Шена луъург деш ву, Шена луъург хоржуш ву. Шена луучуьнца омар до Цо, Шена луург ца магадо Цо. Цо динчунна хӀумма ала цхьа а вац, Цунна лиънарг юхатоха а цхьа а вац. Нисса зурман чу хӀуп аьлла маӀа лекхча, кешнашкара берриге нах гӀовттур бу». АллахӀа боху: «Амма нисса аз даьлча, берриге латта тӀехула хир бу уьш». Ас-сахӀира, иза латта ду. Латта бухахь бара уьш, шайн кешнашка дӀабоьхкина, амма нисса маӀа лекхча, берриге денбелла латта тӀехулахь хир бу уьш. Цундела АллахӀа аьлла: «Амма нисса аз даьлча, берриге латта тӀехула хир бу уьш». Цул тӀаьхьа АллахӀа масал даладо Шен элчан Мухьаммадна а, иштта вайна массарна а, хьалха дӀадаханчу умматан хьал дуьйцуш. АллахӀа боху: «Мусах лаьцна дийцар кхаьчний хьоьга?» Муса, Ӏалайхиссалам, АллахӀаца къамел дина пайхамар ву. АллахӀа цуьнца къамел дина, Шена герга вина, сийлахь вина иза. Цундела АллахӀа боху Шен элчане Мухьаммаде: «Оха дуьйцур ду хьуна Мусах лаьцна. Оха довзуьйтур ду хьуна Мусах лаьцна дийцар. Хьуна гондахьа болу къурайш и эхарт харц деш балахь, къематде хир долуш дац, ялсамана, жоьжахата ю бохург бакъ дац бохуш уьш балахь, хьуна хаалахь, хӀай Мухьаммад, и Муса кхин чӀогӀа керстаналла деш, зулам деш, со ву лаккхара Дела бохуш дов дечунна дуьхьал ваханера хьуна». АллахӀа боху: «Мусах лаьцна дийцар кхаьчний хьоьга? Къуръан чохь деаний хьоьга иза? Къуръан чохь Мусах лаьцна дешний ахь? Мусах лаьцна дийцар кхаьчний хьоьга? Муха хаийтира Дала цунна Ша пайхамар вуй? Цуьнан Дала кхайкхира цуьнга сийлахь ТӀува олучу боьрахь. Мисрера араваьлла, Шема агӀор дӀавахара иза, Мадьяне. 10 шарахь Ӏийра иза Мадьянехь. Цигахь зуда а ялийна болх беш Ӏаш вара иза. Цул тӀаьхьа шен берриге доьзал а эцна, Мисре юхаваха новкъа велира иза, шен нана а, шен гергара нах болчче. Цига юхавоьдучу новкъахь а волуш, АллахӀа ТӀува олучу тулгӀехь кхайкхира цуьнга. АллахӀа ма-аллара, цуьнан Дала кхайкхира цуьнга сийлахь ТӀува олучу боьрахь: «ДӀавало, ФирӀавн волчче гӀо, баккъалла тӀехваьлла иза». Дуьххьара дуьйна цунах ведда вахана волу Муса, хӀинца АллахӀа омар деш ву цуьнга, цунна тӀе гӀо аьлла. АллахӀ хӀинца ФирӀавнана дӀакхачадар тӀедуьллуш ву. Хьо хӀинца пайхамар ву, хьуна тӀехь ду кегийнаш, баккхийнаш, зударий, шаверриге АллахӀ цхьаъ варе кхайкхар. Хьуна тӀехь ду дӀакхайкхадар. Цундела боху цуьнга АллахӀа: «ДӀавало, ФирӀавн волчче гӀо, баккъалла тӀехваьлла иза». Дика ду, хӀун ала ас цуьнга, хӀай сан Дела? Ахь ала цуьнга: «Къинойх цӀанвала лаьий хьуна? Хьуна лаьий, хӀай ФирӀавн, керстаналлах хьайн дегӀ дӀацӀандан, боьхаллех и дӀацӀандан, стегарий, зударий, бераш дайарх дӀацӀанвала? ХӀай ФирӀавн, ас хьайн дегӀ дӀацӀандаре кхойкху хьо. Ахь ийман диллина, ислам тӀеэцахь, хьо АллахӀах кхерахь, кхаъ бу хьуна, АллахӀа гечдина къинхетам бийр бу хьох». АллахӀа боху: «Ахь ала цуьнга: „Къинойх цӀанвала лаьий хьуна?“ Муха дӀацӀанлур ву иза? АллахӀана тӀе боьду некъ карабахь, эхарт боьду некъ карабахь, АллахӀаца муха хила веза хаахь, тӀаккха нислур ву иза». Цундела боху АллахӀа: «Ас гайтий хьуна хьан Деле некъ? Хьуна, хӀай ФирӀавн, хьайн Дела мила ву ца хаьа, цуьнан куьцаш ца довзу хьуна, цуьнан цӀераш ца хаьа хьуна, цуьнан Ӏибадат муха дан деза ца хаьа хьуна. Со хьуна тӀеваийтина геланча ву. Хьо нисво, хьуна нийса некъ гайта. Ас гайтий хьуна хьан Далла тӀе боьду некъ, хьо хир ву тӀаккха Делах кхоьручарех. Хьуна хьайн Дела мила ву хаахь, цуьнан куьцаш довзахь, цуьнан цӀераш йовзахь, цуьнан ницкъ а бовзахь, цуьнан сийлалла а, паччахьалла а довзахь, тӀаккха хир ду-кх хьан даг чохь Делах кхерар. Ас гайтий хьуна хьан Деле некъ, хьо хир ву-кх Делах кхоьручарех». ХӀунда вахийтира Муса ФирӀавнан тӀе? Муха тӀелецира иза ФирӀавн? Иза тӀейогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.